Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, salam sehat, salam sejahtera. Selamat beraktivitas. Semoga kawan-kawan selalu lancar dan sukses. Oke, kita hari ini nebang duren kawan, di kebun manggis. Ayo kawan, kita mulai kawan.
Oke kawan, sudah rubuh kawan, lumayan. Ini kebun manggis kawan. Alhamdulillah manggisnya nggak kena, lumayan gede ini kawan. Oke kawan, selamat bekerja kawan, walaupun hujan kawan. Terima kasih udah menonton, buat kawan-kawan semua. Sehat selalu dan lancar.